M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu oyera. Amen. Moni habale ndalongo kondedwa pano pa utumiki wa tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachinai pa 22 February. Ndipo mpingo wa Katolika ukuchita chaka cha mpando wa Petro woyera mpostoli. Ena amati utsogoleri wa Petro woyera mpostoli. Mawu amene tizasinkhasinkha ali motere. Mawu oyamba achokera mkalata yoyamba ya Petro woyera, 1 Petro mutu 5 ndime 1 mpaka na 4. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Susan Bwinga kuchokera ku St. John Girls Secondary School mu Diocese ya Mangochi. Ndiponso mawu a mthenga woyera achokera mu mthenga woyera monga adalembera Mateyo mutu 16 ndime 13 mpaka na 19. Ndipo monga mukuonera tili mu nyengo ya Lent, ndipo zovala za wansembe zimene kukhala zapepo, koma lero chifukwa chakuti ndi chaka, zovala za wansembe ndi zoyera. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Joseph Kimu, a director a Radio Maria Malawi kuchokera ku Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a mkalata yoyamba ya Petro woyera. Abale, tsopano ndili nawo mawu akulu a mpingo amene ali pakati panu. Ine mkulu mzawo, ndinenso mboni ya zowawa za Khristu, ndipo ndikuyembekeza kudzalandira nawo ulemerero umene uti udzaoneke. Mawu angawo ndi awa: werani gulu la nkhosa za Mulungu zimene zili m'manja mwanu. Musaziyang'anire ngati kuti wina akuchita kukuwumirizani, koma mofuna nokha, monga momwe afunira Mulungu. Musagwire ntchito yanu potsatira phindu lochititsa manyazi, koma ndi mtima ofunitsa kutumikira. Musakhale ngati mafumu odzikudza potsogolera anthu amene muyenera kuwayang'anira, koma onetsani chitsanzo chabwino kwa nkhosazo. Ndipo pamene m'busa wamkulu adzaonekera, mudzalandira mphotho yosafota ya ulemerero. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo mutu 16 ndime 13 mpaka na 19. Pa nthawi yomweyo Yesu adafika ku madera a ku Kesareya Filipi. Adafunsa ophunzira ake kuti, kodi anthu amati ndine yani? Iwo adati, ena amati ndinu Yohane M'batizi, ena amati ndinu Eliya, enanso amati ndinu Yeremiya kapena mmodzi mwa aneneri. Apo Yesu adawafunsa kuti, nanga inuyo mumati ndine yani? Simoni Petro adayankha kuti, inu ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja, Mwana wa Mulungu wamoyo. Yesu adamuwuza kuti, ndiwe wodala, Simoni mwana wa Yona, pakuti si munthu wakuwululira zimenezi ayi, koma ndi Atate anga amene ali kumwamba. Ndipo ine ndikuti ndiwe Petro,
ndipo pa thanthwe limeneli ndidzamanga mpingo wanga, ndipo ngakhale mphamvu za imfa sizidzaugonjetsa. Ndidzakupatsa makiyi a ufumu wakumwamba, kotero kuti zimene udzamange pansi pano zidzamangidwa ndi kumwamba komwe, ndipo zimene udzamasule pansi pano zidzamasulidwa ndi kumwamba komwe. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo okondedwa mwa Ambuye, mwina ena nkumafunsa kuti akatolika bwanji mwanyanya mpaka na mpando wa Petro woyera mpostoli kupangira chaka kupatula tsiku pa 22 February chaka chilichonse kuukondwerera mpando wa Petro woyera, mpando wa Papa, kapena utsogoleri kuukondwerera wa Petro woyera. Ndizoona nkuyeneradi, chifukwa mkatikati mwake muli maphunziro amphamvu. Mawu oyamba amene tawerenga, Petro akualangiza atsogoleri a mpingo. Mfundo yayikulu imene tikuiona mu ulangizi wa Petro ndi akuti akhale atumiki, asakhale mabwana, asakhale anthu opedwa kapena opseza ena, koma akhale atate, akhale atumiki, akhale anthu amene sakukonda chuma kwambiri, koma utumiki wawo akuutenga ngati njira imodzi yati aziyeretsere okha komanso ayeretsenso anthu ena. Timumve Petro mwini wake akulankhula kuwalangiza atsogoleri a mpingo. Petro akuti, ndinenso mboni ya zowawa za Khristu, ndipo ndikuyembekeza kudzalandira nawo ulemerero umene uti udzaoneke. Atsogoleri akhale okonzeka kulandira zowawa, akhale okonzeka kunyozedwa, kusinjiriridwa, kunamiziridwa, kusamvetsedwa ndi zina zotero. Koma monga Petro apakunena, pambuyo pa zonsezo pali zabwino kuposa zowawa zimene takumana nazo zija. Papa Yohane Paulo wachiwiri woyera anati kukonda kunena mawu amene ndimakonda kwambiri. Pa Chingerezi ndinena kenaka nditanthauzira bwino pa Chichewa. You cannot divorce suffering from discipleship. Ndiye kuti kuvutika ndi kukhala mtumiki ndi kutumikira ndi zinthu zolumikizana. Sikuti tizisakasaka mavuto ayi, koma munthu amene wadzipereka kuti atumikire Mulungu, kaya ndi usembe, kaya ndi usistere, kaya ubishopi, kaya ubrother, kaya ukatikisiti ndi mautumiki ena onse amene timatumikira Mulungu, simungatha kuti kulekanitsa mazunzo ndi utumiki, simungatha. Ndiponso ulangizi wina umene Petro akualangiza akuluakulu a mpingo ndi okhuza makhalidwe. Akuti musaziyang'anire nkhosa, musayang'anira akhristu anu ngati kuti wina akuchita kukukakamizani, koma mofuna nokha. Palibe amene ine anandikakamiza kuti ndikhale wansembe, kapena wina makolo wake adatenga futi upite ukakhale sistere. Ayi, koma tinafuna tokha. Ndipo akupitirira Petro kunena kuti musagwire ntchito yanuyo
potsatira phindu lochititsa manyazi, koma ndi mtima wofunitsitsa kutumikira. Sitikufunafuna phindu la pa dziko lapansi pano ayi. Ngati izo zingabwere ndizoti zithandize utumiki wathu, koma si zinthu zoti kuzisakasaka mpaka kumalephera kugona, kufunitsitsa mwina kutchuka, kukhala ndi kaya ndi udindo otani kapena kukhala ndi chuma chochuluka chotani, koma tisakesake kuyera mtima, kutumikira. Akuti musakhale ngati mafumu odzikuza potsogolera anthu amene muyenera kuwayang'anira. Petro akutipempha tisamadzikuze ayi, tikhale odzichepetsa pamene tili kuwayang'anira anthu amene Mulungu wawayika m'manja mwathu. Ndipo akupitirira kunena kuti koma onetsani chitsanzo chabwino kwa nkhosazo. Ndipo pamene m'busa wamkulu adzaonekera, mudzalandira mphoto yosafota ya ulemerero. Malangizo amphamvu kwambiri makamaka kwa ife amene Mulungu anatipatula pakati pa anthu, ndikutipatsa mphamvu zoti tipitenso pakati pa iwo kuti tikatsogolere ku chipulumutso. Mthenga wabwino ndiye ndi mawu amphamvu kwambiri. Muli mfundo ziwiri. Mfundo yoyamba ndi funso limene Ambuye Yesu akufunsa: kodi anthu ena amati ine ndine yani? Ndiye zosavuta ato. Akuti amati chakuti, akuti amati chakuti, akuti amati chakuti. Koma tsopano pamene funso linabwera tsopano kuti nanga inuyo ngati lero lino akuti nanga inu Akimu inu mmati ine Yesu ndine ndani? Nanga inu Agama, inu Anambewe, inu Anankhoma mumati ine Yesu ndine ndani? Pamenepo tsopano pamene panavuta, koma Petro anamasula ndipo anapereka yankho labwino limene liyenera kusanduka ngati pemphero la inu ndi ine. Tiwerenge mmene anayankhira Petro. Simoni Petro adayankha kuti, inu ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja, mwana wa Mulungu wamoyo. Pamene kuti wakokolola zonse, inuyo inu, ena akuti ndinu mneneri, ena akuti ndinu kaya chani, ena akuti ndinu chani. Ayi, inu ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja, mwana wa Mulungu wamoyo. Basi imene ndi 100%. Ndifache ndanena kuti ndi pemphero limene inuyo ndi ine tiyenera kukhala nalo, ndipo ndi chithunzithunzi chimene ifeyo tiyenera kukhala nacho cha Ambuye Yesu. Mfundo yachiwiri ndi pamene tsopano Ambuye Yesu akumpatsa Petro uja udindo. Ndiye pagonatu chaka chija chimene tikunena kuti lero ndi chaka cha mpando wa Petro woyera mpostoli, ena amati chaka cha utsogoleri wa Petro woyera mpostoli. Chimene Ambuye Yesu anachita apachi sitingathe kungochisiya ngati kuti basi. Yesu mwini wake anamusankha Petro kuti iwe uzitsogolera mpingo wangawo. Ndiye ife mwapapa amene alipo timaona Petro, timaona zimene Ambuye Yesu ananena zija. N'chifukwa chake tikukondwerera lero, tikuti tikumbutsane kuti udindo umenewu sikuti wina anangozuka kuti ole basi ndizozeni ineyo ndine bishop, self proclaimed bishop, ndivekeni chipewa, ndipaseni ndodo. Ayi, koma ndi udindo umene ukuchokera kwa Yesu mwini wake. Komanso ine mawu amene ndimamva kukoma kwambiri ngati mkatolika ndi awa. Sitizo kuti inu mmamva bwanji, koma ine ndimamva kukoma ndipo amandilimbikitsa pa chikatolika changa. Pamene Ambuye Yesu akunena kuti ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe limeneli ndidzamanga mpingo wanga, ndipo ngakhale mphamvu za imfa sizidzawugonjetsa. Ndidzakupatsa makiyi, chabwino makiyi, koma makamaka mawu amene wawo akuti pa thanthwe limeneli ndidzamanga mpingo wanga, ndipo ngakhale mphamvu za ku Gehena sizidzawugonjetsa. Mabaibulo ena amatanthauzira kuti ngakhale mphamvu za imfa sizidzagonjetsa. Ine ndikamva pamene ndimamva kukoma, ndimamva kukoma chikatolika changa kuti sindinasochere ayi, chifukwa ndi mpingo umene Ambuye Yesu mwini wake anawukhazikitsa.
Ndiye lero lino mkatikati inde mwa nyengo ya Lenti, tiyeni tinyadire chifukwa chakuti ndife akatolika. Tinyadire chifukwa tili mu mpingo umene Ambuye Yesu mwini wake anaukhazikitsa, ndipo powukhazikisapo anasankha mtsogoleri, ndipo mtsogoleriyo ndi Papa. Ndiye tizimpempherera papayo, komanso muzitipempherera ife atsogoleri, kuyambira abishopi, ansembe, kaya akatikisiti, onse amene tikuthandizana naye mtsogoleri uja kufalitsa mthenga wa Ambuye posepose. Amen. Zonse usibebe